Baba! Like this, like this, eh? Nigeria don tire us. E don too tire us. This cause wetin dey happen? One person go come out for Nigeria, come build one story building, come still fall am down, build another one. Other people never build even one. Wetin dey happen, Baba? Wetin dey happen? Boys dey vex. Baba, we want make you check whether 2023 go better pass this year wey we dey. Washe! Baba, abeg help us check am. Maybe 2023 go better. Abi oyon! Abi oyon o! Abi oyon ye ye ma dudeli gang. Amma man na san wannan dumono. Mun nam ye. Nigeria, it's better for you to die now o. Because wetin I dey see, 2023 go bad pass this one o. Jesus is Lord. What if? Ah, hello, Baba, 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 wetin happen? Nigeria don tire you. This one don die him own. It's better for you to die now because wetin I see 2023, e no go contain you.